A ni i et ciangin ah i kumte, i ni hunte sawt tawh kibang na ti. A kum i et ciangin dong cingin kum a toi tawh hong kibang hi. Topa hehpihna hang ahih manin lungdam hang. I thulu ah i muh mah bangin ah tawldamna Christmas ci-in thulu i neih mah bangin tuni kimuh tak ciangin ah dam maw ci-a i kiho sangin na tawl a dam hiam ci-in khat le khat kinosetin kiho thei hi lehang bangzah ta in ah tawldam huai ding hiam cih hong pulak nuam ing. Pawlpi siapa, president, upa khempeuh na tawl uh a dam hiam? Gamla kaite na tawl uh a dam hiam? Na nasepna uh tawldam huai het lo kha ding hi. I gam pen tawldam huaina mun, migim mitawngte i tawlngak nading mun in ah kigen lo hi. A gimhuai mahmah, a tawlhuai mahmah gam ahih manin tuni-in na tawl a dam hiam ci-in khat le khat kihopih zo-in tawldam nading kammal kizang thei lehang eite a dingin ah lungdam bawl, tawldamna lungdam bawl hong suak ding hi ci-in ah lamen ing. Late number 120 a neu 6 panin ah 7 sungah bang kigelh hiam cih leh, a gelhpa pen kigen lian kei. Hih sungah gal le sa ki-elna, kitot kiselna sungah kei kum sawtpi, ni sawtpi kivei-in ka om hi ci-in kigelh hi. Tua ahih manin ah tuni i tenna, i khuasakna, i pawlpi, i gam i lei, i innkuan sung, nupa sung i nuntakna ngaihsun lehang tawldamna sangin ah gimna, haksatna, patauhna, lunghihmawhna tampi om dingin ah ka lamen hi. Ei Zangkong a omte hi leh hampha i kici zaw tam? I Kawlgam sung i et tak ciangin ah Yangon pen tawlkhat lai-in ah train a hong pai tak ciangin Yangon pen zin linna, zin a lingsak thei. Tha maw, caw, tha huipi Yangon dong ban hi cih i simkhak tak ciangin i lungsim patau. Kei bang ka tate kiangah zin ling leh bang bang ci cih tam? Inn sungah om ning aw, ahih kei leh taikhia ning. I taikhiat leh zong en bang tawi ding cih khawng kikum ngei kai ve. Zin hong ling loin bang piang hiam cih leh ka inn nuai lian uh a miangmiah daw thu mo hi nga sai, nitak a hong kai ve. Kei om lo ci ni, ka innkuanpih teng a om laitak. Ka innkuanpih nu patau lua ahih manin ah a phone la man loin inn nuai ah tuaksuk leh kahto kik thei nawn lo. Ken ama phone sam. Tua leh veng panin ah Pa Buangpi in ah phone sam in ah, koi ah om na hiam? Kei en le lamah ka om laitak. Siatna khat peuhpeuh innkuan sung hong nawk kha hi leh zong, innkuan tavuan khan pa om lo, tavuan kila zo lo. Na khat peuhpeuh launa patauhna i neih tak ciang, khat le khat i kimuat, i kingak hangin, i kilamet hangin, a hun lamin ah tawldamna lungmuanna kipia zo lo hi hang cih pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tu laitakin Zangkong a om eite in ah pawipi kham ziahziah in dungdung daidai sa in, pawi tuamtuam, biakna pawi hi zongin, biakna lo pawite hi zongin tampi tak Zangkong ah om a, a sim zo om in a sim zo lo honpi khat mah i om hi. I biakinn te ah zong pawi kibawlin, pawi tuamtuam, biakna tuamtuam kibawlin i sim zo lo hi. A awlmawh lo cih bang hi lo, kitung zo mahmah lo hi. Tua pen bang hang hi ding hiam cih leh man lo buai i cih dente pen a gimbuai mahmah thu hi. Tua ahih manin ah biakna vai-ah pawite ahi zongin pawlpi vaite khawngah hun nei kipiak zawh pen kei bang tawldam huai a sa mahmah hi. Sang naupangte zong gim mahmah nute, laisim, laisialna, paisuk paitona, laivak tuanna pan kipanna khempeuh lungmuanna om lo. Taxi tuang leng taxi te muang lo, taxi te lah amau i thei lente muang lo, a kimuang lo tuak. Laika tuang leng laika siate ei nopmawh hongsa, i dinna dong khol hongsa. Ei pen kongkhak ei hong a ding lel lai hi ciang nong kai sa mah. Amau zong en nawngkaisa, i lungsim hong dongtangsa hi. Hehna, patauhna. Topa min a ci leh saknauna tampi tak Zangkong khuapi sungah om hi. Ahi hang tute sangin ah a pualam en khia lehang bang om hiam cih leh gal le sa om a, kidona kikapna tampi kawmkal sung panin ah, hih kidona kikapna in ah galkapte bek kido in kikap hi leh buaihuai khol lo ding hi napi in, bangmah thei lo, thau tawi lo, a diakdiakin a pawlpi biakinn thu um mi tampi tak gal le sa sungah taitai, taitai uh hi. Nung deuh mahmah in Muse te ah mahmah in dak om sia, Sia Tan Zaw a ci uh lawmte khat in ah kong sam in ah a buai tak. Tua hi leh bangci huh thei ding? Thungetna tawh huh thei lo mahmah. Bang hong huh thei lai ding, bang hong dinpih thei ding ka cih uh tak ciangin, ne tawm ding kici hi. Ahi zongin naupangte omzia dingah naupangte a ding kisam ahih manin sumkhawng zong nong khak thei uh leh, sum khak ding hi phial leng zong van kihong lo. Ni khat a nai khat sumkhawng in khak ding cih a hun lap a kidinpih kihuh theihna pen hun lap kial lap i cihte in kial lap loin dongtuakin meikuang paisuak i lawm i gual mipi tampi om hi cih i phawk ding a i masa ing. Lungdam aw, i tawldam theih nadingin i thubul khuh mah hi. Om hithiat inla Topa ka hihna thei in. Isaiah lian 46. Isaiah hi kei maw? Late 46 a lian 10 hi. Om hithiat in Topa ka hihna thei un. Tua Lai Siangtho mah pen a teidan khat in bangci tei hiam cih leh, step out of the traffic. Take a long loving look at me. Traffic, lampi gak, car ciatte, lan ciatte, lan pei le ci a, hih traffic a kigak mahmah lampi panin ah nang hong lengkhia, hong diangkhia in la, kei itna deihtakin ah hun la in, ka itna zong in, ci hi. Na buai mahmahna hun ngah lo, na cih thamaina mun panin a paikhia inla, Topa itna zong in. A nang khat mah, tua Lai Siangtho mun mah bangci gen hiam cih leh, cease striving and know that I am God. Na hanciam, na kin, na bei mahmah nasep pawlkhat om ahi ve. Sep sawm kin mahmah, zong kisil man lo, zong mi zong hopih man lo a na kin mahmah na nasepna pawlkhat khawl phot inla ci. Hih pen kinusia thei kei na cihte nusia mai inla, khuan ngah zo keng cihte siavuan thawh kansa lai-in khuan la mai inla. Bangci hiam cih leh Topa ahihna thei un. sungah pawlkhatte zong buai kang lai hi. Hun dangte sangin a lungdam bawl sungah a gim, a tawl, a buai phadeuh zong i om lai hi. Ahi hang tua pen buaina hoih zong hi thei, tawldamna zong hi thei ve. Tawldam in cih tak ciangin a bangmah sem kei la, let pai in a om in cihna zong hi pah lo. Na tawldam nadingin Pasian maipha, Topa itna zong in. Tua Topa itna na ngah theih nadingin bangci zon ding na hi hiam? Thu ngen inla, lampi nang le nang na zon ding hi. Lungdam bawl hun sungah i tawldam nadingin Pa Pasian in ah ama nasepna lam tampi takin ah Piancil pan kipan mite lakah leitungah na sem. Tua sepnate khat khit khat dawl, khat khit dawl, khat laih toto, laih toto napi-in mihingte in Pasian lunggimsak loin Pasian lunggimsak tawntung hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasiante sungah khat ahi Jesu, nungak siangtho i gilpi naubu kawmin leitungah hong tawlnga hi. Pasian in ah gim ahih manin ah leitung mite tawldam nadingin, a gim mahmah leitung mite tawldam nadingin, a gim mahmah Pasian in mihing lim la-in nungak siangtho gil naubu sung hong lut in ah hong tawlnga hi hi ci. A thakin ah i ngaihsut ding deih ing. Jesu pen gimpi tawlpi ah pai loin amah a na tawlnga na hi hi. Amen. Jesu nang sungah tawlnga nuam hi. A diakdiakin nungak siangthote sungah Jesu tawlnga nuam hi. Tuni in ah Pasian i tawldamna le Christmas tawldamna i neih theih nadingin Pasian in tawldamna mite sungah la ahih leh a khatna ah nungak tangval kingaite sungah zu thawl sang khinsa nungak siangtho hi. Zu thawl a sang khin, engagement nei khin ta. Ahi hang kiteng nai lo cih hih zu thawl piak khin leh kiteng kigau pen thupi mahmah hi. Tua sung pen Pasian in lunglut citciat sese hi. Tu-in a pawlpi sungah zu thawl kipiasa kua teng cih khut hong lamsak thei ding. Ahi hang thei nuam, ka lungsim tawng a bel thei nuam, ka kua teng ahi khat a. Zu thawl sang khin hi nungak siangtho cih zong thupi ahi ve. Zu thawl sang khit teh, engagement nei khit teh, ki-it khit teh, a siangtho lo zong om thei hi ka ti hi. Topa Jesu in ama tawlngak nadingin, ama tawldam nadingin nungak siangtho teel in, tua nungak siangtho pen zu thawl sangsa zong hi a, engagement neisa, nupa la hi nai lo la kithawl mahmah, kithuah mahmah hi. Kinai mahmah hi a, a kikal ah tui zong sawl lo hi a maw. Tuisik zong sawl lo hi. Nu le pate gen khawng awlmawh nawn lo hi, tua zah a kinai khinsa nungak tangvalte, nu le pate in paupih leh a hoih lo lam hi ve a sang ta. Kingai lo ta hoih ciang. A lawmte in gen se le zong a hoih lo lam a lak a. Bang hang, ki-it lo mahmah hi ve. Kiteng ni ta. Nungak nupa kop teng pha na ko nam ni na Sia Pau Pui hong hilh cian. A pualam ah nupa, a kitengsa nupate omzia le a kiteng nai lo lawm kingaite omzia bangci danin a kikhen thei hiam ci. I kithuah dan kibang lo ai ve, a kitengsa nupa kopte i kiho dan, tutkhop dan le a kiteng nai lo lawm kingaite kiho dan, tutkhop dan le kibang lo. An sai bang ahih leh a kitengsa nupate hi leh kinai tentan khol nawn lo se, a tut tut ciang na zong khat khua khua ci diam. Kinai te ta sese lo in tu hi khial lo ci. Ahi hang a kingai lai a kideng ngai lote hi leh tukhawm tentan se. Khua lum mahmah hang kum kineh tentan lo se. Tua khit teh a pualam khawm zong lunglul lo se ve. A kingai laite, a kideng khitsate hi leh bel mi khawm zong en en lo se ve maw. Kua teng sai sung na tu hiam, a nasemte khawm peuh gen in a en en in khua dakdak hi ci. Ka gen nop in ah tui zong a sawl lo ding lawm kingai nihte pen Topa Jesu in bang hangin a interfere nawngkaisak hiam? Pasian pen tei a suai huaisak hiam in. Bang hangin a hih lawm kingai mahmah a kikal uh a kuamah thu a sawl lo lawm kingaite pen Pasian in nawngkaisak ding hi hiam? Joseph le Mary, Mary i khiatna na gilpi, na naupai, na naupai nading naupang pen kei hong kawm in, kha 10 sung bekbek kei hong kawm in ci ahih manin ah Mary in, aw, a ci in ah hi leh lau in patau in gimhuai mahmah sa hi napi in Pasian aw a zak tak ciangin ah tawldam in a sungah khamuanna nei a, tawldam mahmah in ama naupai pen kei kiang gen ngei lo hangin Mary i Topa Jesu a pai pen tawldam huai mahmah ing hi. Bang hang hiam cih leh aman la phuak hi. Tawldam mahmah Pasian itna mu ahih manin ah a la phuak bang i Lai Siangtho sungah kisim thei hi. Tua ahih manin hih i itna nupa ahi ding a kiteng ngai lo lawm kingai te Christmas hun sungin a siangtho mahmah dingin Topa hong deih lai a, tua tui zong a sawl lo na kikal sung thu ah Jesu na suaksak ding pen Topa hong deih hi. Amen. Jesu in a no kikal ah mun la nuam lai veve hi. Jesu pen i kiten khin nung ciangin ah ei kikal ah suaksak pan ding i cih leh na nungbuai ding pen hell gam sung nung ah hong kizonsak ding hi. Tua ahih manin ah i nungbuai sangin ah innkuan inn lam ma in nungak tangvalte in ah siangtho takin ki-it kingaihna i lam ding a, tua munah Jesu pen tawlngasak in, Jesu mun pia in, Jesu i lungdamsak a ahih leh tua kingai ki-it nupate innkuan hoih mahmah hong suak ding hi ci. A masa in i gen nuam hi. A nihna ah hih nupa kingaite in ah laphuakpa Tom Booth a kici in ah bang ci hiam cih leh, "I never was anything till I knew you." Nang kong theih masiah, nang tawh i kimuh masiah, kei pen bangmah hi keng. Kei bangmah hi keng. Ahi zong nang tawh i kitheih khit, i kingaih khit teh, kei pen mi hoih mahmah, mi thupi mahmah ka hih lam kiphawk thak ing, ci-in ah la phuak bangin, na lawm ngaih, na lawmnu, na lawmpa na muh tak ciangin ah la phuak in, a tuamtuam kam hoih kam pha na pai mah bangin Jesu zong tua cih na cih theih ding, na phat theih ding hong lamen hi. Tuucingte sungah Jesu tawldam nuam hi. Holidays cih bang a nei lo, zumkhak cih bang a nei lo, hih tuucingte sungah Jesu tawldam nuam. Tuucing mangpa a sem ding Jesu pen tuucing nautangte in ah hong dawn uh hi. Pasian vantungmi in hih Jesu a suak naungek pen ni khat ni ciangin ah note master in, note hong makaih ding tuucing hoih pen suak ding ahih manin, tuucing nautangte aw, va pai unla va bia un, ci-in ah la a sak tak ciang, tuucingte a dingin ah tua zankim lai-a awging na kisa pen amau a dingin ah surprise, lamdang sa mahmah, lamdang sa mahmah ding hi. Kuamah kiangah sikha mihing kua tu kua ta zan thapi in tuucingte kiang awk nei lopi, vantungmi hong kilak tak ciangin ah lamdang sa in, a late zong lamdang a, Tua in ah amaute pai nading, biakpiakna pai nadingin lawpsak, tha limsak hi ci hi. Tuni in zan i vak tak ciangin ah carol ci-in ah zanvak cih i zat pakpal pen ko zong site sun a vak hangin ah zanvak ci lele hi. Bang hang hiam cih leh a cil a pat a kipatna pen zan a la kisa a, tuucingte tungah Pasian vantungmi in lungdamna thu la in sak ahih manin tua bulphuh in ah zan a kivak hi a, sun in vak ta lehang zanvak carol ahi hi. Hih lungdamna thu tuucingte a dingin ah gamsung panin ah pai-in Bethlehem khua va zuanin ah Jesu va mu a biakpiakna bawl ding tak ciang, note a dingin ahih leh, ahih kei leh kei a dingin a ngaihsun lehang tawldam huai het lo, nawh pai mahmah uh hi ci hi. Nawhsa takin a tai ding dengin pai-in a gim a tawl lam uh thei lo hi. Khup Topa Jubilee kum 50 cinna hi in teh, 86 kum hi ci-in thei ding. Tedim ah tung hi. Mualveng panin ah ka pai uh tak ciang kei pen Sunday school naupang hi-in, upate in ah Tedim pen tung zo lo ding hi teh, hong ci hi. Tedim tung zo kei ni. Ahi hang kei pen ut mahmah, ka lawmte tawh ut mahmah ka hih manun Tedim tun dong kuaman hong pha zo lo hi. Lawp takin a khel kipai. Saidang ah zong ding man kei ve aw maw. Pu Khum hong na heh kei hen la. Lawp mahmah ka hih manun tua khualzinna pen kei a dingin a kimuai het lo hi. Tuucingte zong tua holiday cih bang, break, alacing cih a nei ngei lo. Tuucingte a dingin a tua bang alacing cih khawng, holiday cih khawng hun awng nei a paikhia uh pen amau a dingin a tawldam huai mahmah, tawldam huai mahmah hi. Ahi ta zongin amau i pai nading mun en hi lehang a lawphuai hiam? Bawngkuang sungah kisial ding hi cih pah phot pen lawphuai lo hi, bawngkuang sung cih pah. Pai ding in a tua Jesu pen va dawn ding, va bia ding. Ahi zongin amah a kisialna pen bawngkuang sung hi. Tuucingte a dingin a zong lamdang kei, zahtak huai het lo ei ve, zong pai nop huai kei. Ei pawlpi tua bang bawngkuang ngei ah, bawngbuk khawng ah retreat pai ding hi leng i ut dia. Sia Tawng Pua bangin gen lecin kilungdam den suai lo ding hi. Khat vei na gen khat a kei tungah nong gen ahi lo. Siah thah lo ding hi cih thu a om tak ciangin Topa Jesu taipih tu ta hi, galtai kisam. Joseph kiangah Pasian vantungmi in Joseph hopih leuleu in a nih vei hopih nai ve. A khat veina pen na zi Mary, a naupai pen keima Kha Siangtho mi gaisak ahih manin mukhial ken, na hopih dan uh kidangsak ken, na antaihte, na maitaihte hiam ken. Hoih takin ah Mary kem in, Kha Siangtho gaisak hi. Tua a nih veina vantungmi in ah Joseph a hopih pen bang thu gen hiam cih leh, hih Mary sung pan a piang Jesu naungek pen kumpipa in ah kum 2 naupang kum 2 nuaisiah thah sawm ahih manin ah ama i nuntakna lauhuai hi. Kithat lo kha ding ahih manin ah hih Egypt gam panin ah, Bethlehem khua panin ah Egypt gamah va tai kik in ci-in sawm hi. Joseph zong kei si le sa hi lopi, kei neihsa hi lopi, Mary tawh ka ta ka si ka sa hi leh hih bangin kimpih tawlpih ding, kei tangval lai, kei ta la hi lo. A huisa zong hi tuan lo. Cih bangin ah Joseph pen ngi het loin, phun het loin ah Pasian vantungmi hopihna bangin ah kithawi in Egypt gam va zuan hi ci, galtai hi. Bang hangin Egypt gam tai ahi tam? Egypt zuan cih pen bang hangin ah hih Israel mite pen Egypt gam ah Pasian in sawl kha pai hiam? Tua zong Lai Siangtho sungah Pasian dothuai thu thupi mahmah khat hi sa hi. Pasian in a mite dan a piak tak ciangin thu um lo gam ah pai teitei, a diakdiak ah Egypt mah mipil khua hi, advance i cih, a khangto mahmahna, pilna, sipuazi ahi na bang khempeuh ah a khangto mahmah hi napi in, Pasian a thei lo Egypt gam ah Topa Jesu a taipih uh hi. Taipih ta uh hi. A taipih khit uh a sawn lo in ah Hosea lian 11 a neu 1 bang en lehang, Egypt gam panin ah Jesu a nu le a pa in ah ciahpih kik ta uh, Nazareth khua zongpih. Hih Egypt gam sungah bang hangin a taipih hiam cih dotna zong om thei. Egypt gam ah pen nidang lai-a sal a kimat lai uh a Jews mite colony pawlkhat om lai ciangin a ciah khin nai lo. Pawlkhatte pen Israel gam a ciah kik khin ta, kileh kik khin. Ahi hang Jews colony pawlkhat thunei, sipuazi sem, thunei ci leng lo, thu tuamtang suak pen pawlkhat pen Egypt gam sungah na na ciah lai. Tua cian laite zong ni khat ni teh Pasian in a sap kik tak teh Pasian in pen a cian lai cih bang deih lo, a vek sep a, a vekpi a sam kik nuam ni ta. Topa Jesu a pai tak ciangin a tua Jews legion pawlkhatte zong Topa Jesu a ciah kik khit teh tua colony pawlkhat, Jews colony, Egypt ah a cian laite zong Pasian in a lamah sam kik khit hi. Amen. Topa Jesu zong a hun a cin tak ciangin ah Nazareth ah ciahpih hi. Bang hangin Nazareth ah ciahpih leuleu hiam? Nazareth i cih bang hiam? Nazareth i cih in ah Israel gam sungah Nazareth a kici pen thupi a sa mahmah om in, thupi a sa ngiat lo. Nathanael bang ci lehang, Johan a lian 1 a neu 49-na sungah Nathanael in tua Nazareth khua panin a bang thu hoih piang peuhmah ding, uk loh cih tak a um lo ei. Bang thu hoih piang ding? Bang hang hiam cih leh Jews mite pen Nazareth pan a kici leh thusim lo. Ahi hang Nazareth itself, Nazareth itself, a Nazareth mahmah pen bang lamah a ta hiam cih leh amah thu kizakna khawng hoih mahmah. Rome garrison na kici, Rome galkapte i mun le phual tatnem i ahih manin, Rome galkapte i tatnem i kisakna phualpi khat Nazareth khua om ahih manin ah, thu khawng, world news cih khawng pen za baih mahmah uh ci. Thu khawng pen midangte zak lo, thu tuamtuam amau za mahmah. Tua khit tak ciangin a galkap camp sung ahih manin ah, tua Nazareth pan a khangkhia mi khat peuhpeuh pen confidence nei mahmah uh hi. Lau lo, lungmuang khamuang takin ah, gal hong ken teh, kei hong bawlsia ding, kuamah hong ken teh, kuamah hong tai ken teh, hong mawhsak ken teh cih lungmuan khamuanna khat pen tua Nazareth mite nei hi hen hi ci. Tua pen amah i thahatna a hoihna ci ni. Ahi zongin Nathanael leuleu in hih Jews mite na, Nazareth mite pen galkapte ukna, galkapte phual, camp tatnem i ahih manin galkap a mudahte in Nathanael te pawl hi ding maw, galkap mudah hoih ta leh hoih, a hoih lo pen a gengen. Nathanael in bang, Nazareth panin a bang thu hoih piang peuhmah ding hiam ci-in ah kam na khial hi. Zomite bangin hi leh kam khial ahih manin sialpi liau hi mai Nathanael. Bang hang? Messiah Topa Jesu pen Nazareth ah hong teng mawk ahih tak ciangin kam khial hong suak hi. Khai leh i thugen teng zom kik lehang, Topa Jesu pen a suah pan kipan i et tak ciang tua thu teng en lehang, Nazareth khua hi a, Bethlehem khua hi zong, amah i pianzia teng tawmkhat i et tak teh, Topa Jesu pen popular a sem tung pan a tei tak a mi 10,000, 100,000 a omna munah suang nuam ing a ci Jesu na hi lo. Topa Jesu i cihna popularity ci a, a popular mite na ka lai sai. Topa Jesu suak ci a suah tek pan kipan na khempeuh lamdang tak ei maw ci-a mite in thupisak, man a zaih ziahziah ding deih loin tuate aman tel zaw cih kimu. Joseph te Mary te zong amau si le sa lopi, khual gamlapi a zin uh hang, a tai sawm piat taiza bangin ah Bethlehem khua a zin uh hangin ah, tuhun bangin ah smartphone bang om le zong selfie zong kizaih nuam kei ve. Bang hang, amau si le sa lopi naupai ma zi in selfie kizaih nuam dikdik hi maw. Mate. Lampi la sau. A dang hi le bel zaw in cin, tua Mary zong Joseph in ah Mary nau neihna bawngkuang sungah, bawngkuang sungah Topa Jesu a suak takteh man zaih nuam tuan lo kha hi. Bang hang, bawngkuang hi ven, bek lawng koih lo. Ahi, tuni a lungdam bawl hun sungah i tawldam theihna, i tawldam nadingin Topa Jesu tawldam nopna in tua bangah a kihuai, ahi zualzual, ahi ngeingai, ahi biaibuai cih bang Topa Jesu in tawldam huai sa loin, kiniamkhiat takin, simple takin ah ama i sep ding hun nih tawh kizui in hong nungta toto hi cih i munah i mu thei hi. Tua ahih manin ah Late a lian 50 a neu 21 ah, kei pen, kei pen, Late a lian 50na sungah, kei pen khatveivei kiniamkhiat lua ka hih manin, kei pen simple lua ka hih manin, yuta lua mahmah ka hih manin, note in ah no tawh a kibang a ngaihsun kha hi ve uh ci aw, ci kik leuleu hi ve. Kiniamkhiat lua mahmah ka hih ciangin note bangah nong ngaihsut lel leuleu takteh no a buai hi uh. Kei lam panin ah kei buai keng, ahi zongin ah mihing bangbang bek a ka puansilh le ka tenna, ka suahna munte na gen kik uh teh, bawngkuang sungah suak hi lel, Nazareth khua a khang hi cih khawng, Joseph letama pa tapa hi cih bangah nong muh leuleu uh takteh, tapa lenna ka hihna taktak pen a thei lo hi uh teh. Ci-in Topa Jesu in Pasian in a tawldam lohna khat vei gen ding leuleu hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiat ta ci-in a khua nei ding la lo hi maw. Mi khat kiniamkhiat mahmah ta ci-a a khua nei ding a ngak khak ding hoih lo hi. I siampipa pan kipan kua khempeuh i gam a taite kiniamkhiat mahmah in eite nek bang ankuang hong ukpih den. Eite paina mah, eite tuan mah tuangin, ei silh mah silh, ei nek mah a nek pen khat veve. En, siapa nong ne lelei. Tha i lak nading hi zaw napi in, en, en nona, neu muhna, a simmawhna i neih khak tak ciangin ah, Topa Jesu in note bangah kei nong ngaihsut lel uh takteh, no a dingin a buaihuai hi. Tua ahih manin ah, kei pen hih na lamsau innpi sungah teng a, hih tung bek a, sen tung bek a a ding ding cih bang zong hi loin, a niam a a om den ding, bawngkuang sung bang a kiniamkhiat den ding zong hi keng. Ni khat ni teh kong pai kik taktak teh aw, vangliatna tawh pai ding hi. Note tuu le keel khen bang a hong khen in kumpi sem ding a khatvei hong pai kik ding ka hih lam thei ta un, ci-in i tel ngai kha hi. Topa na telsiam dingin thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, Christmas hun a tun tak ciangin Elizabeth le Mary, Mary cihte naupai tuak uh hi a, Pasian Kha Siangtho in ngaisak, a paisak naugil tawh a kimu nupi nih zong a naugilpi uh tawh lungdam mahmah uh in, amau i nuihna, amau i nuamna sangin a sunga a pai uh naungek pen lungdamin diang hi ci hi. Ahi zongin ah Rebekah, Lai Siangtho Lui sungah Rebekah nupi en lehang, hih nupi nu pen hehpih huai ka sak penpen nupi hi. Bang hang hiam cih leh Esau le Jacob a ngil sungah a pengin a pai laitakin, hih naugil penpen suakkhia nai loin naute gel a sungah kitawngtawng kilailai ci. Naute a peng zong hi lo, kitawngtawng cih pen bangzah ta in a nukim ding hiam? Nau khat bek pai a, khat bek a pai nupite in khut hong lam, bua ci leng hong koih khin ci. Khat a pai bek uh zong a nautang in a gim mahmah pawlkhat om lai ve maw, nau a tat bek zong kitawng lai le bangzah ta in a gim ding hiam? Lungdam awl hun in ah tuni tu hun laitakin na sungah nau nih a kitot a, a kilai, a kitot ziahziah lai le na tawldam lo ding hi. Tua ahih manin ah lungdam awl hun sungah tawldamna i ngah nadingin sanggam u le nau kuamah khempeuh i sungah nau nih pai in lungdam awl hun lo ding hi hang. I pai khat bek, midangte pai kibang henla a ci hong kibang limlim phot le i kimuh ciangin ah tawldam in, na tawldam hiam, na naupai a hoih hiam ci-in, a om a hoih hiam ci-in ah kiho thei ding hi hang. Tua hi in ah tuni Joseph in ama si le sa tawh a neih ahi lo Jesu naungek a dingin bangzah takin ah kem in khoih in itna lak ahi hiam? Joseph pen zi nei cil, zi nei tung hi napi, a neih ma nangawnin pa thinlung pen Pasian in sinsak hi mawk hi. Na neih taktak ciang ama a taktak a pian ma Jesu hangin ah pa tavuan pen. Gentehna bangin ah, ama i ngeina bel zuthawl khel kik, nolh kik cih bang bel om tuak kei. Ei pawlpawl khawng hi leh, a sang ta vaw a, tua Topa Jesu hong pai phot in hong kithuah in, tua sung teng lem het kei leh zuthawl nolh kik ding dan in. Ei sung khawng bang hi lo. Joseph in ah pa dinmun hoih takin ah la zo in, gen bang lo in, zui, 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 Pasian Kha Siangtho sawlna, galtai ding a cih leh zong taipih bukpih in kem ahih manin, tua innkuan pen a dai a tawldam innkuan, Merry Christmas hong suak hi. Tua ahih manin ah Mary a dingin ah zong Christmas a bawl mah bangin Joseph in ah zong Merry Christmas bawl thei a, Topa Jesu a dingin ah zong Merry Christmas, amah le mipite kithihluina om ahih manin Christmas pen amau tungtawn zai, pa'n zong bawl, nu'n zong bawl, a ta in ah zong bawl ahih manin ah Merry Christmas pen Joseph te innkuan sungah siangtho takin ah bawl thei hi. Pate a diakdiakin Joseph dinmun ah pate kibuang phot ta ni lehang, pa in ah tate tungah a piak ding tavuan a lian penpen in ah bang hiam cih leh itna a piak ding kisam hi. Na tate in ah pa tung panin ah itna a deihzah a ngah nai kei leh tu mahmah in ah pai in, na tapa kiang, na tanu kiangah hong maisak in ci-in mawhmaina ngen ta hen ci. Laitak Siangtho. Tua ahih manin ah pa tung panin ah itna tampi tate in kilamen a, pa itna a nei lo lungdam bawl a dawndawn khangno mi tampi tak om hi. Khangno mi tampi takin pa itna, leitung pa in hong tuak ka gen. Pasian itna thei mah phawk mah zui uh. Ahi zongin leitung a pianna pa itna taktak a deihzah ngah lo ahih manin tawldam zo lo hi, daihna ngah zo lo hi. Tua ahih manin a pate in ah na innkuan sungah itna na zite deihzah na pia zo hiam? Na tate deihzah itna na pia zo hiam? Abraham in ah ama nuntakna Egypt ngam a pai takteh Egypt mah tung ding hi. Abraham te nupa Egypt ngam Pasian in sam in ah Egypt ngam sungah tun uh takteh Abraham in ah a zi kiangah bang ci hiam cih leh, nang pen na mel hoih mahmah ahih manin Egypt i tun tak ciang ka zi hi ci leng kei zong hong kithat, hong kisuam lum thei, nang zong a tel a nei hei om ahih manin ka zi ci kei ni in ah ka sanggamnu hi ci-in ah kimeisep ni maw ci a kimeisep dan ding uh a zi kiangah thu hi. Tua pen a zi in ah zong Topa cihsa ahih manin ah nang cih bangbang ci-in ah zui hi. A taktakin a ci lehang zi a dingin a pasal i itna pen I sih le zong si khawm ding a ci. Bang hangin ah hih Egypt gam panin ah si kha leng hoih lo ding ahih manin ah khem ni maw, ka sanggam lungkim hi cih pen a zi a dingin ah na mahmah hi. Security i cih lo thum uh, bang hua lo thum uh pen a pasal in pia lo hi hi. Tua ahih manin ah zi khat, nungak khat a dingin ah ama a ding lungmuanna penpen a tawldam nading pen bang hiam cih leh, ka pasal in kei pen hong it takpi hi cih kam tawh ahi zongin, gamtatna tawh ahi zongin a theih khit takteh zite lungmuang in ah tawldam hi. Tua ahih manin ah pasalte tung mah ah pai kik lehang, na zite uh pen a hun a lem tak ciangin a zi ci-in ngaihno, ka angkawi na cih hangin mun dang na tun tak ciangin a tua mah na ci suak zo diam? Nang a dingin a lauhuai hi leh na zi pen ka sanggam uh hi, ka tute hi, kong ci phei ziauziau mawk lehang tua pen Christmas taktak i nupa kikal ah om thei lo hi. Lungdam bawl daihna tawldamna taktak nupa kikal innkuan sungah om thei lo ding hi cih tuni-in ah kong lak nuam hi. Pumpi kha lungsim tawldamna i ngah theih nadingin Pasian khut tawh, Pasian i thu tawh, Pasian i sapna khut tawh tonkhawm a, a siangtho nuntakna, nungak tangvalte aw, a siangtho nuntakna tawh Christmas tawldam takin ah na dawn ding uh. A mun deidan loin thu-um mite aw, pawlpi mite aw, a mun deidan kei unla, na tuntunna mun panin bawngkuang sungah kisial Jesu enin mitsuan in ah Christmas i dawn dingin hong ngan sawm nuam ing. Pasian hong piak zi le tate bit taka kepna cinna pen eite a dingin ah tawldamna lian hi. Tawlnga lo a singphupa sangin tawlnga zel a a hei tak phot a singphupa in nitak vai ciah ciangin singtam phuk zo ding, sat zo ding hi cih pen kei mu hi. Tua ahih manin 2017 sungah a lut ding ei tengin na lianpi sem a i lawhcin nop leh tawldam takin a kisap hunin i heite tanin i lungsim i ngaihsutnate tawldamsakin kum thak a dingin ah tawldam taka i kithawi dingin ah kong zawn nuam hi. Lungdam nading mun zongin tawlkhat sung pai khin hi. Marka a lian 6 a neu 31na sungah Topa Jesu in a nungzui mite, note puan pua kei un, sun siah sun bel zong pua kei un la, kan zam takin ah ka na sem un, lungdamna thu tangko un a ci hi. Tawlkhat khit tak ciangin ah Topa Jesu in gim lo mahmah uh teh, nungzuite aw, kei zong gim ing, no zong gim uh teh, pai un la, hih mipi hon tak lak panin ah, mihonpi lak panin ah paikhia in, tawldam pang ni, tawldam pang ni, ci-in Marka a lian 6 31na sungah kigen hi. Christmas tawldamna note tungah hong tung ta hen. Amen. Christmas tawldamna note tungah hong tung ta hen. Amen. Christmas tawldamna note tungah hong tung ta hen. Amen.